Հեքիաթն է կանչում թատրոն։ Իմ ընկերներ, հաւաքուէք, հաւաքուէք, հաւաքուէք։ Քաղցր, մաղցր։ Կախարդական կոնֆետը երաժշտական հեքիաթ շոու։ Դեկտեմբերի 22-ին, 23-ին, 28-ին։ Եւ կանչում կարմիր գլխարկ։ Տոմսերի համար զանգահարել 818 552 2849։ Նոր տարի սիրում ես։ Նվերներ ուզում ես։ Նվերներ Ձմեռ պապից։ Գլխաւոր հովանաւոր Kids Dental Place։